Tõnõtsi lemmi! Kõiginemmar roheline koletis vaevleb keskea kriisi käes. Ent seda vaid seniks, kuni selgub, et keegi õeluskott haub plaani, kuidas ta täielikult hävitada. Kuid paraku, musta brand, oleme jõudnud viimase peatükini. Ja kahjuks on meie kangelane langenud hirmsa needuse puhvöörit. Lõbus multifilm Shrek nüüd ja igavasti. Otse loomulikult eesti keeles. Laupäeva õhtul kell 19.30, seal kus kõik head multad kolmes.